Merhaba arkadaşlar. Bugün bir makale buldum. Makale ile ilgili deneme yapacağım. Şöyle öncelikle makaleyi göstereyim size. Şöyle getirelim bu arkadaşı. Predicting Microstructure Evolution During Direct Energy Deposition Additive Manufacturing of Titanyum Alaşım. Şimdi arkadaşlar bunda ne yapmışlar? Bir sonlu elemanlar modeli var. Şöyle büyütelim. Şöyle alalım biraz şu tarafa. Şöyle bir model. Şöyle bir plaka var. Üzerine eklemeli imalat yapılacak. Şurada şu alttaki base plakayı sabitleyecek iki parça daha yapmışlar. Bu ikisinin arasına sabitlemiş. Şimdi bunun ölçülerini bir bulalım. Malzeme özelliklerini ben yine rastgele kullanacağım. Sadece şunu modellemek istiyorum. Bir de neler yapabiliriz? Onlara bakacağız tabii. Şuradan şöyle alalım. Ne demiş? Nümerik model demiş. Burada anlatmış bir şeyler. Şurada şunu yaptık, burada bunu yaptık. Time step'ler, bunlar anlatmış bir şeyler. Şurada şimdi malzemeyle ilgili bir özellik vermiş. Sıcaklığa bağlı değişken özellik tanımlanıyor zaten. Isı iletim katsayısı, ısı iletim katsayısı sıcaklığa bağlı olarak verilmiş. 20 dereceden 870 dereceye kadar. Bir de özgün ısıyı vermiş. Bunun değerlere karşılık gelen. Sonra bir yerde ne demiş? Bakın şurada. The thermal properties of, işte bu alaşımın termal özellikleri 870 dereceden yukarıda sabit olarak kabul edilmiş. Yani en son 870 derecedeki özellikleri vermiş. Bundan sonraki sıcaklıklarda bu ısı iletim katsayısı zaten şuradan itibaren, bakın 650'den itibaren zaten değişmemiş. Özgür ısıyı da yine bu değerden itibaren, burada değişkenlik var ama 870'den itibaren sabit olarak kabul etmiş. Goldak Double Ellipsoid Heat Source model demiş Goldak. Bununla ilgili de ben YouTube'da görmüştüm bir tane çalışma. Bunu satıyorlar sanırsam. Şimdi şurada da arkadaşlar bakın, the longer length ne demiş öncelikle? 5 tabakadan oluşuyor. Şu 5 katmandan üretecekler. Longer length, shorter length, height and width demiş. Deposition. Şu eklenecek kısmın uzun kenarı 41.86. Kısa kenar 22.37. Üçüncüsü neymiş? Height. Yüksekliği, şunun kalınlığı diyelim 4.3 ve genişliği de, şu genişliği de 2.72. Tabi bunun konumu söylenmemiş ama muhtemelen ortadadır. Şu kısım da söylenmemiş gördüğüm kadarıyla. Şöyle biraz büyütelim. Yani şu büyük taban plakasından içeriye şu giren kısım ne kadar? O da makalede göremedim şimdi. Bakalım. Başka ne vermiş? Kare şeklinde demiş. Şu base plaka 50.8 mm genişliğinde, boyunda 50.8. Bir dakika, yanlış oldu. Şu plakadan bahsediyor. Şu karenin tek kenarı 101.6. Çünkü kenarlar aynı zaten. Kalınlığı 3.18. Kalınlığı 3.18 olarak verilmiş. Ve şu alüminyum fikstürde 50.8 mm şu genişlik.
Boyu zaten kareyle eşit 101.6. Bunun kalınlığı da 6.35 mm olarak verilmiş. Hem simülasyonda hem de deneysel çalışmada bunu kullanmışlar. The deposition starts at the lower right corner. Ne demiş? Aşağıdaki, büyük ihtimal aşağı bu taraf demek istiyordur. Right corner, sağ köşe burası. Each deposition layer is chosen as one element tall and two element wide. Şunu şöyle genişletelim. Diyor ki bir element uzunluğunda, iki element genişliğinde. Yani şurayı iki elemente bölmüş. İki eleman olacak. Bu iki eleman ve bir, yani şöyle uzunluk boyunca bir eleman, genişlik boyunca iki eleman olacak. Her seferinde o kadar ekleme yapacak. O şekilde ilerleyecek. Yani biraz uzun sürecek gibi gözüküyor. Eleman demiş ama eleman burada kaça bölmüş bilmiyoruz ama benim buradaki amacım bu söylediği şeyleri verebilmek sadece. Eleman boyutu önemli değil ama bir eleman nasıl atarız deposition işleminde, onları bir görelim. Başka ne var? Kullandığı eleman tipini belirtmiş. 8 notlu birik eleman kullanmış. 4609 eleman, 8722 not bulunuyormuş modelinde. İnaktif ve aktif element. Bu abaküste yapıyor herhalde. Biz de yapacağız. Bizde de inaktif aktif değil de işte element birth and death kullanıyor zaten şey. Bu parametrelerle işimiz yok. Ve the total metal deposition process including final cooling step lasts 1600 saniye. Toplam süre 1600 saniye diyor. Bunun 293.9'u laser deposition, yani malzeme ekleme süresi 294 yaklaşık. Geri kalan işte buna 294, 300 deseniz 1306 saniye ise şey için geçiyor. Soğuma için geçiyor. Sonra artık nasıl yapıyorlarsa bunu, diyor ki başlangıçta diyor ilk zaman adımı için 1 çarpı 10 üzeri eksi 8 saniye belirlendi. Sonra, yani aslında bana program kontrol demek istiyor herhalde. Kendisi bunu belirliyor. Geri kalanı program kontrol her iterasyonda şeyde ne oluyormuş? Ne diyor? First define for heating time steps for each activation step. Her seferinde kendisi otomatik olarak şey yapıyor. Minimum and maximum increment size are defined as 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 ve 0.1 saniye. Minimumda bu kadar, maksimumda da bu kadar zaman adımı olsun diyor. Isıtma ve soğutma şeylerinde, adımlarında. Ortalama olarak da diyor her bir şey için diyor, adım için 6 tane iterasyon ortalamada kullanılmış. Sonra termal modelden vesaire bahsetmiş. Biz şimdi şu verilen ölçülere göre şey yapalım. Malzememizi modelleyelim. Geldik buraya. HTTP Start Page. Manage Extensions dedik. Bu da yani her seferinde böyle basmasak da kendi otomatik gelse her seferinde iyi olurdu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Biz yine Dev Process'e basalım. Burada göstereceğim bir şey daha vardı. Termal bölümde mi geçiyordu? Bakalım.
şu değerler var. Gücü vermiş 300 watt gücünde 0.85. Bu en nedir? Nerede belirtmiş? Tamam. B melodic demiş. Yani verim. Absorption efficiency. F scaling factor demiş. Scale neydi arkadaşlar ya? Yani Türkçesini anlamını biliyorum da Türkçesi scale, ölçekleme mi? Ölçekleme diye. Şimdi şurada during the heating process the average force convection coefficient, taşınım katsayısını arkadaşlar ısıtmada diyor ortalama 55 watt bölü metrekare. Sonrasında while free convection coefficient 10 watt bölü metrekare Celsius. Bu da ısıtmadan sonra. Isıtma esnasında 55, sonrasında 10 watt bölü metrekare. Çünkü diyor bu gaz altı olduğu için argon atmosfer is no longer available and convection becomes uniform on all surface demiş. Initial and ambient temperatures 27 dereceye, yani hali hazırdaki işte çevre ve ilk durum sıcaklıkları 27 derece olarak belirtmiş. Şimdi bunu nasıl veririz? Biz bir tane veriyoruz bunu. Buna bir bakacağız. İşte bunları görmek için, bunları nasıl verebiliriz? Bunları anlayabilmek için bir model kurup bakalım. Şimdi ben şu PDF'i alayım buradan. Diğer ekrana geçireyim. Gel dostum. Tamam. Geometriyi de şuradan açalım. Şimdi öncelikle geometri. Geometriyi alalım. Öncelikle base plate'i bir çizelim. Base plate. ZX düzleminde. Hop. Bunu getirelim. Sketching diyelim. Rectangle. Şöyle yapalım. Bunu bir ortalayalım. Dimensions. Alttakine bir kare demişti zaten. Ve boyutu da 101.6. 101.6. Diğer tarafa da 101.6 girelim. Yarısı 50.8 olacak. Onu da ölçeklendirelim. Çat dedik. Şurası. Diğeri de çat. Çat burayı seçtik. 50.8 dediğimizde ortalandı. Kalınlık olarak buna 3.18 demiş. Ekstrüzyon diyelim. Bunu aşağı doğru ekstrüde edeceğim. Direction reversed 3,18 dedik. Ve generate dedik. Plakamız hazır. Sonra buraya bizim eklemeli imalatla yapacağımız diğer geometriyi çizelim. Buna da bir rectangle diyelim. Bunu da tam ortalayacağız. Herhangi bir şey belirtmemiş ama ortalıdır bu da. Şimdi dimensions şöyle 1, şöyle 2. Sonra şuraları da alalım. Ne demişti bunun için? Uzun kenar 41.86. Neresi? Şurası. 41.86. Kısa kenar 22.37.
tabi bunun şeyini de vermemiş. Shorter length, height, longer length demiş. Yani shorter, longer dediğine göre herhalde bunlar dış şey olacaktır. Ne bunun adı? Dış kenar uzunlukları. Çünkü burada bir genişlik var. Geri kalan kısım içeriye vereceğiz artık. Sonra bu arkadaşı ortalayalım. 22.37 bölü 2 diyelim. Şöyle 11,185 neresi? Şurası. Bunu aldık. 41.86 bölü 2 diyelim. 20.93. Burayı da 20.93 yaptık. Sonra sketching devam edelim. Draw rectangle, hatta bir saniye öyle bir şey demeyelim. Bunu extrude diyelim direkt. Sonra buna thin feature ekleriz. Thin feature ekledik. Öncelikle normal. Bunun kalınlığı ne demiş? Length, height 4.43. Şuraya 4.43 diyelim. Thin feature, inward thickness. O da içeriye doğru genişliğimizi ne vermiş? Nerede? 2,72 diyelim. Generate diyelim. Evet. 2,72 genişliğinde. Yükseklik 4, küsurat. Buna tabi nerede şu ekstrüzyon? Add material demeyelim. Add frozen diyelim. Generate diyelim ki ikinci parçamız olarak gelsin. Evet, 2 part 2 bodies 1 2. Bu bölümü hallettik. Şimdi sağ köşenin koordinatları. Sağ köşenin koordinatları. Ben şimdi çok böyle bunları biraz el yordamı yapıyorum ama bunun programda tabii ki şeyi vardır. O noktaya tıkladığımda onun koordinatlarını görebiliyorumdur. Şöyle alalım mesela. Hop, şuraya bir tıklayalım. Sketch diyelim. Edge Dimensions. Sketch Key. Şöyle Properties falan filan yok mu? Mutlaka bir yerde vardır. Ben bilmiyorum. Ama biraz uğraşsak şöyle 2 dakika içinde buluruz. Model sayfasında da bulabiliriz. Tamam. Bu çok önemli değil. Ama şurası 0. Orijin noktamız. Dolayısıyla buranın zaten şeyini biliyorum. 11,85 demişiz. Şu mesafeye 11,85. Diğeri de 20.93. Yani buradan 20.93, şuradan 11,185. Aynen öyle. Şimdi bunu birazdan, çünkü G-code yazacağımız zaman ne yapacağız? Şu noktaya gel, bu noktaya gel, bu noktaya gel, bu noktaya gel diye buna bir yol haritasını vereceğiz. O yüzden şu şeyleri 11.185 41 pardon 20,93. Zaten burada değişen ne olacak? İşte x'ini verdik 20.93, z'sini eksi 11.185 verdik. Buraya geleceğiz. X'ini eksi 20.93, z'sini
eksi 11.85. Burada z artıya geçecek. X'ine eksi. X artı z artı olacak. O şekilde yapacağız. Başka da yapacağımız bir şey yok. Şimdi buraya bir geometri daha ekleyelim. Bir geometri daha ekleyelim. Bu da şuradaki parçamız olacak. Şu yeşille gördüğünüz parça. Onu ekleyeceğiz. Şimdi bir atalım kenara. O parça için de derinlik 50.8 olarak verilmiş. Şöyle yapalım. Yine ZX. Yine ZX diyelim. Bir sketch diyelim. Sketch 3. Sketching. Rectangle. Nerede bu arkadaş? Yukarıda. Evet. Bunun ölçüsünü bir alalım. Çarp diyelim. Şurası ne demiş? 50.8. Sonrasında bir ölçü daha alalım. Onu da şöyle yapalım. Şurayla şura diyelim. Genişliğini zaten şey olarak vermiştik. Buna bakın. Bir daha seçemiyoruz. Zaten şeyi seçtik. 101.6 olarak verdi onu. Bu diyelim. L10. Şurası arkadaşlar şu mesafe kaçtı? 101.6'nın yarısı 50.9'dur. 50.9. Buraya biz ne diyelim? Şura kaçtı? Şurası da 50.8'di. 50.8 artı 50.9 101.7 101.7. Onun yerine biz buraya 100 dersek 1.7 içeriye girer. 95 dersek şöyle girer. Vatandaş burada zaten bir ölçü vermemiş. Biz buraya 10 mm yapalım. 101.7 eksi 10 91.7 diyelim. 10 mm 1 santim kadar ne yapsın? Tutsun. Tamam. Buna da bir ekstrüzyon verelim. Bunun kalınlığı için ne demiş? 6,35. Yazalım şuraya 6,35. Generate diyelim. Buna da add frozen diyelim ki farklı bir malzeme olarak gelsin. Tamam. Bir de bunun aynısından alt tarafa yapalım. ZX plane. ZX plane'de çizersek bunu başaramayız. Şöyle yapacağız. ZX plane değil. New plane. New plane dedik. From plane. ZX'ten. Şunun kalınlığı neydi? Büyük parçanın kalınlığı nerede yazmış onu? 3.18'miş. Tamam. Offset Z diyelim. Eksi 3.18 0.3 oldu. Başına bir eksi koyalım. Tamam. Generate diyelim. Plane 4 diyelim. Buraya bir sketch oluşturalım. Bu sketch'e gelelim. Çiz diyelim. Rectangle diyelim. Şunu şöyle bir çevirelim. Tamamdır.
Dimensions. Şuna bakalım uyarı verecek mi? Vermedi. Demek ki çizgileri buradan yakalayamadı zaten. Tamam. Sonrasında şu hareketi de yapmamız lazım. Çat. Çat. Ve çat. Çat. Şöyle. Bakın. İlk genişlik 101.6. 8 mi? 101.6. Bunu verdik. Şurası 50.8. Onu da tamamladık. Bu bir üstüne oturdu. Şu mesafe 91.7. Şurası ise 101.6. Pardon. 50.8. Şurası tamam. Aynen oturdu. Şimdi buna ekstrüzyon, ne tarafa ekstrüzyon? Yukarıya değil dostum. Reversed 6.35 generate diyelim. Şu şekilde geldi. Şu extrude 4'ü de add frozen diyelim. Generate diyelim. Tamam. Şimdi ne oldu arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 tane parçamız var. Hop. Şöyle bakalım. Ne olsun? Heh. Gayet hoş oldu gibi duruyor. Evet. Bir sıkıntı yok arkadaşlar görüntüde. Üstten bakalım. Bir üstüne geçmiş alanlar var mı? Yok. Sağdan soldan her yerden baktık. Bir yamukluk görünmüyor. Tamam. Geometrimiz hazır arkadaşlar. 4 tane solid, base plate, yazılacak eleman ve support olarak kullanacağımız. Ya bunlarla ilgili sınır koşulları da verilmemiş. Muhtemelen işte alttan üstten sabitleriz, bir şeyler yaparız. Bu plakayı da şu ikisine yapıştırırız. Bonduk deriz. Başka da yapacağımız bir şey yok. Onun dışında geri kalan zaten serbest olacak, fix olacak. Şimdi dönelim projemize. Geometrimiz hazır. Engineering Data T6 alüminyum 4V. Bu zaten var. Melting Temperature 1605 Celsius olarak verilmiş. Aklınızda olsun. Çünkü makalede kullanılan şey buydu. Bakalım burada ne vermiş mesela? Thermal Conductivity. Bunun için tabular data vermiş. Specific Heat. Buna ne demiş? 542. Bu vatandaşlar ne yapmıştı? 870'ten sonra sabit almışlardı. Burada 729, burada 950 şey. Yani değerler birbirleriyle tutmuyor. Ancak önemli değil. Biz şu an sadece bir şeye bakıyoruz. Modeli aynı şekilde kurmaya uğraşacağız. Tek yapacağımız bu. Tamam. Bu malzeme var zaten. Bunun yanına bir alüminyum ekleyeyim. Şu kenarda duracak plaka alüminyum olacaktı çünkü. Alüminyum alloy. Second cohesion. Başka specific izotropic thermal conductivity. Tamam. Bunlar da verilmiş. Gel diyelim buna. Gelsin. Diğer malzemeler aynı zaten. Herhalde aynıydı. Herhangi bir şey bahsediyor mu? Alt plaka için.
Nerede? Heh. Bakalım. And demiş. Rectangular shaped alüminyum titanyum alaşımdan. Üstteki parça zaten şey. Ondan sonra alttaki de kare de yine titanyum alaşımdan. Diğeri alüminyum fixtür. Tamam. Alüminyumu da almış bunu. Kapatalım burayı da. Projeye dönelim. Malzemeler hazır. Model sayfasına geçelim. Geometri hazır. Malzeme hazır. Şimdi arkadaşlar her şey hazır. Malzemeler burada. Geometri, solid, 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 solid. Şimdi şu iki solid kontrolle seçelim ve bunlara diyelim ki siz alüminyumsunuz. Şu iki solidi seçelim ve bunlara diyelim ki siz de titanyum alaşımsınız. Tamam. Önce bunu bir belirleyelim. Sonra Connections'a bir bakalım. Contact. Contact Region 1. Contact Region 2. Alt plakanın şurası ne yapmış zaten? Bonded olarak gelmiş. Yani üstteki fikstür ile bizim base plate dediğimiz işte bir yazım yapılacak plaka, üzerine yazım yapılacak plakanın üst yüzeyi. Bunlara demiş ki siz yapışıksınız. Çok doğru. Burada da alttaki fikstür şu ve yazım yapılacak yüzeyin alt yüzeyi siz de demiş yapışıksınız. Tamam. Şunu zaten kendisi iptal edecek birazdan. Tamam. Şimdi biz şöyle yapalım. Gerisini bu arkadaşa bırakalım. AM process for that. Open wizard. Aç dostum. Yardımcıyı. Açamadı. Açamadıysa şöyle yapacağız. Bunu açması lazım. Bu açmadığı zaman biz corkluyoruz. Şöyle yapacağız. Kapatacağız. Ve tekrar açacağız. Ve kendisi bu name selection'ları falan çok güzel yaptığı için manuel olarak denemiyorum. Hazır kolayı ve hızlısı varken gerek yok. Geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi part geometri. Yazılacak şey geometri seçiyorum diyorum. Şöyle part diyorum. Şu. Apply dedik. Base geometri. O da geometri seçimi. O da bu arkadaş. Gel dedik. Tamamdır. Sonra next dedik. Cartesian element size 1 mm seçelim. Projection factor. Buna da 0.8 diyelim. Base element size ona da 1. Ona 1 demeyelim. Ona 2 diyelim. Burayı kaç milimetreydi? 100 küsür milimetre. 50 parça olsun. Çok önemli değil. Şu kendi içinde bir güzellik yapsın yani size. Base element size 2. Generate mesh yes. Multi-phase contact print direction.
Print direction Z falan, Z mi? Print direction Z, yani her yön var print direction'da. Yes diyelim, gitsin. Önemli değil. Şimdi bu dead connection için dead kontakta ben yapamadım, beceremedim diyor. Onu biz hallederiz bebeğim. Manuel clustering diyeyim, şimdilik şey yapmasın. Cluster volume, bunun için ne demişti? Tamam, cluster volume 60'e demişti. Ne diyordu? Total volume of 10.000 mm varsa bunu seçersen the clustering process will generate approximately 100 element clusters diyor. Şimdi biz bunu birazdan değiştiririz. Şimdilik buna sallayalım. 100 mm3 diyelim. Next diyelim. Cluster adımını zaten biz G-Code'la yapacağız. Sonra Material Assignment, Engineering Data, Build Material, Titanium, Print Material, o da Titanium. Next. Machine Deposition Rate 400 diyelim. Bunu da atıyorum arkadaşlar. Preheat yok. Makalede gördüğümüz 27 derece Ambient Temperature ve Initial Temperature vardı. Preheat Geometri kim? Bu. Apply diyelim. Şeyde preheat yok. Process Temperature 1602 mi görmüştük? Şöyle proje sayfasına tekrar gidip oradan kopya çekebiliriz. Engineering Data, Titanium, hatta buraya gitmemize de gerek yoktu da. Neyse, geldik artık. Melting Temperature 1605. Geldik buraya, dedik ki 1605 dedik bu arkadaş. Room Temperature, Ambient Temperature makalede 27 demişti. Gas Convection Coefficient, tamam, önemli değil. Cool Down 27 derece ortam. Time şöyle bir 1000 girelim. Ama bunu da zaten birazdan değiştireceğiz. Next diyelim. Sonra Fix Support Geometry Selection. Kimi fix diyoruz arkadaşlar? Şurayı fix diyelim. Şöyle aldık, 1 2. Al, bunun altını üstünü de fixleyeyim. Bu arkadaş kımıldamasın. Apply diyelim. Base Removal No diyelim. Yes diyelim ve olay bitsin. Bu arkadaş da gitsin. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle şu kontağı bir halledelim. Kontak için diyor ki vatandaş, bunu diyor ne yaparsan yap, adını diyor dead alt track kontak koy. Gerisi sana kalmış diyor. Şimdi base plate upper element faces. Şunu şöyle açalım. Nerede base plate? Hide all other bodies diyelim. Hop, hepsi gitti. Sonra buraya gelelim. Print face, bunu seçelim. Pardon. Mesh faces, element faces, bunu seçelim. Sonra gelelim şuraya. Print part lower, base plate upper. Base plate upper'a geldik. Böyle seçmeye gerek yok. Şöyle seçmiştik herhalde. Şuraya alalım. Geometry Selection, hop, bir face. Sonra Print Part Lower Element Face. Buna gelelim. Show All Bodies, Hide All Other Bodies. Şunun altını çevirelim. Şöyle gelelim bu arkadaşa. Nerede? Print Part Lower Face seçimindeyiz. Bir face. Bunu da aldık. Dead Contact Base Plate Upper'la Print Plate Lower dedik. Show All Bodies diyelim. Neredesin? Ya.
Burada da home'da da şöyle yapalım. Meşi gösterme arkadaş diyelim. Nerede? Şurada. Connection Group. Şimdi bunların hepsini iptal etmiş. Olmaz. Bu kimle kimin arasında? Parent part'la bunun arasında. Buradaki kontak tamam iptal. Ama bunlar gelsin dostum, bunları kendi kendine iptal etme. Bakalım ansatla isteyelim. Zırgıcıklık yapacak mı? Yapmadı. Tamam. Bu ikisi arasında bu nedir? Bonded. Diğerini zaten fixledik. Bunlar da bonded olarak kalması lazım ki bu arkadaş buradan sağa sola bir yere kaçamasın. Sonra şu manuel clustering, bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bunu kaldıracağız. Manuel clustering'i kaldırdık. Şimdi biz buna güzel bir kod yazalım. Öncelikle geometrimizi bir açalım. Gel diyelim, gözümüzün önünde olsun. Şöyle bunu şöyle yapıp Windows tuşu ve sola yaslamaya bastık. Sağ tarafa da gelsin şu modelimiz. Sağ tarafa notepad alacağız ama önemli değil. Tamam. Sağ alt köşeden başlasın ve de saat yönünün tersine gitsin diyordu. Bakayım nerede yazıyordu. Lower right corner of the rectangle shape part and then continue counterclockwise. Saat yönünün tersine şu şekilde ilerlesin diyor. O halde masa üstümüze bir gidelim. Küçülttük bunu. Sen bir yüksel. Gel. Şuraya bir metin belgesi G kod alt tire mak diyelim. Makaleye bir G kod. Evet arkadaşlar, şimdi bu çizdiğimiz geometri için G kodu oluşturacağız. G kod için de arkadaşlar ne yapacağız? Şurada şimdi bizim eksen takımımız nerede? Şurada. Tam merkezimiz burasıydı. Buna göre şu mesafe burası arkadaşlar 20.90 küsürdü. Şeydeki mesafesi, X'deki. Z'deki de pardon, makale neredeydi? Bakalım. Şöyle makaleyi getirelim. Şurada da görürüz zaten. Sketch 2. Heh. Şurası arkadaşlar L7 20.93 şu mesafe. Şuradan şurası da Z'de negatif yönde olan 11,185. Burası tam köşeyi işaret ediyordu, şu noktayı. Şimdi ben birkaç tane deneme yaptım. Bu noktayı verdiğimizde problem yaşıyoruz. Onun yerine ne vereceğiz arkadaşlar? Şu kalınlık olduğu için biraz daha içeride bir nokta vereceğiz. Tam sınırdaki noktayı vermeyeceğiz yani. Biraz daha içeride vereceğiz. Şöyle şimdi burada G kod için şuraya yapıştırayım kodumu. Öncelikle G0, X0, Y0 yani ilk pozisyonumuz X0, Y0, Z0 yani şurada. Daha sonra bunu yine G0 komutuyla nereye götürüyorum? X eksi 20,5. Pardon, X 20,5. Şurası. X ekseninden buraya geldik. 20,5. Yani burada 20.93 yerine biraz daha içeride kaldık şöyle. Sonra y'miz 0, zemindeyiz. Z'de eksi 11. Eksi 11,385'ti. Onu da biraz içeri aldık. Yani şurada bir noktadayız. Sonra bunun üzerinden ne yapıyoruz? Buradan G1 ile lazeri açıp nereye?
şuraya gideceğiz. Burası da x yine bu sefer artı 20,5'tan eksi 20,5'a gidecek. Eksi 20,5. Z'miz eksi 11'de hala. Sonra bu noktadan yine G1 komutuyla lazer açık. Nereye gidiyoruz? X eksi 20,5. Yine x'te bu şeydeyiz. Uzaklıktayız. Y'miz yine zeminde 0. Şurada 0. Z bu sefer eksi 11'den artı 11'e getireceğiz. Sonra bu noktaya gelmek için x'i artı 20,5, y 0, z de artı 11. Sonra başladığımız noktaya geri dönmek için x 20,5, z eksi 11. Şuradan x 20,5, z 11'den z eksi 11'e geldik. Sonra bunu 5 tabaka için bunu ne yapacağız? Kopyalayıp yapıştırdık aynısını. Sadece şunu almıyoruz arkadaşlar. Bu bizim ilk başlangıç noktamız. Bunun yerine şu 5 taneyi aldık. Buraya yapıştırdık. Tek farkımız ne? Y'de bir kademe yukarıya çıktık. 1.1'e geldik. Tüm şey etrafında, geometri etrafında bir turu tamamladık. Sonra Y 2.2'ye geldik. 3. katman için. Burayı da tamamladık. 3.3, 4.4, 5.5. Bu şekilde arkadaşlar ne yapıyoruz? 5 katman içinde şeyleri nedir? Patikaları göstermiş oluyoruz. Bunu şimdi kaydet diyelim. G-code mac x nedir? Text dosyası. Şöyle şunu alalım. Modelimizi çağıralım. Şimdi şuradan G-code file'a masa üstünden G-code mac onu aldık. Cluster volume 2 mm. Onu da ne için seçtik? Nerede bizim mesh'imiz? 3'te alabilirdik aslında. Gerçi mesh boyutu sizing. Şuradan bakalım. Body sizing. Bu alt taraf için 2 mm demiştik. Üstteki 1 mm demiştik. Bunun için. Dolayısıyla 3 mm küplük bir hacimde 1 mm küp, 1 mm küp. Şurası da tam bir değil gerçi burası. Şu genişlik neydi? Genişliğin ne olduğuna geometri tarafından bakabiliriz. Şurada eksi 2, 2,72, 3 milimetrelik bir hacim yok zaten. 2,72 mesela. Girelim. Bakalım ne diyecek. Şuraya geldik. Nerede? 2,72 milimetre küp. Tamamdır. Bunun için arkadaşlar şimdi G-code clustering'i generate diyelim. Bu arada ben makaleyi de açayım tekrardan. Şimdi katmanlar oluşturuyor. Layer 1, 2, 3'ü yapıyor şu an.
5 katman da hazır. Birinci katman arkadaşlar gördüğünüz gibi. İkinci katman, 3, 4 ve 5. katman. Şimdi birinci katmandaki elemanlar buradan başlatmış. Saçma elemanlar olmuş. Şöyle yapalım o halde. Bunu beğenmedik. Buraya gelelim. G-code clustering 2 mm yapalım. 2.72 deyince patron çıldırdı. Layer 1 değişmedi bu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar clustering'de layer adedini 5 katman olarak tamamlamıştır. Çünkü onu 5 ve yazdırma yönünü de y ekseni olarak değiştirdim. Tekrar şeyi çözdürdüm. Generate diyerek şöyle sağ tıklayıp. Şimdi arkadaşlar yine 5 kademe elementimiz oluştu. Birinci katman, 2, 3, 4 ve 5. katman elementler oluştu. Bu elemanlara da bakınca şöyle daha düzgün bir şekilde artık şöyle aşağıdan kaydırarak şu şekilde ne yapacak? Bütün geometriyi dönüp Layer 2'ye geçelim. Layer 2'de de yine aynı şekilde bu şekilde ne yapacak arkadaşlar? Dolaşacak. Layer 3, Layer 4, Layer 5 yine aynı şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Yazdırma işlemini gerçekleştiriyor. 4. tabaka, bunu da geçelim. Son olarak 5. tabaka, o da yine aynı şekilde arkadaşlar ne yapıyor? Malzemeyi tarıyor. Şöyle katmanları da görmüş olduk. Şimdi şunları bir kapatalım. G-code cluster'ı kapatalım. Tamam. Her şey hazır. Şimdi ısı iletimi taşınım için arkadaşlar makalede demiş ki vatandaş
Isınma süresince demiş 55 watt bölü metrekare Celsius. Şeyde de ısıtmadan sonra after heating process 10 watt bölü metrekare. Şimdi bunu nasıl ayarlayacağız? Şöyle ayarlayacağız. Burada şimdi 2 adım olarak zaten analiz settings'te 2 step olarak şey verilmiş. Burada convection'a geldik. Convection sabit olarak step applied diyor. Constant tabular olarak girilebilir. Burada şimdi zaman 0'da 55, sonra yine 55, sonra 10'a düşecek. 10'a ama şimdi bu 1'den 2'nin sonuna kadar 10'a düşüyor. Bunu istemiyoruz. Şurada bizim çat diye düşmesi lazım. Şuraya step 2 time 2 değil time 1 yapalım. 1 olmadı. 1.01 dedik. 10. Şurada şöyle düşsün. 2'de de 10. Yani buradan buraya kadar da 10 olarak gitsin. Step yine ne oldu arkadaşlar? İkinci step. İkinci step yani ikinci adımın içinde hemen başında 10'a düşecek. Sonrasında 10 olarak devam edecek. Şurayı 1 dediğimizde bunu almıyor tabi. 1.001 dersek onu yaptı. Tamam, daha düzgün bir şey oldu. Tamam. Bu şekilde bunu da ayarladık. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Çözeceğiz. Çözülsün bakalım ne yapacak. Şurada home diyelim. Sol demeyelim. Şöyle yapalım. Advanced diyelim. 2 3 diyelim şuna bari. Biraz daha şeyi hızlandırmaya çalışalım. Tamamdır. Nerede? Bakayım. Burada başka solution'a neler ekleyebiliriz? User defined result. Şuradan worksheet diyelim. Available solution quantities. Buradan da hangi sonuçları isteyeceğinize karar verebilirsiniz. Hepsi listede olmayabilir. Burada yani insert dediğinizde bunları bulamayabilirsiniz. Ama burada şimdi ne var? Potansiyel enerji, kinetik enerji, başka burada işimize yarayabilecek şöyle bakalım. Working factors, gains. Şöyle çekelim bunları biraz. Şurayı da açalım. Dynamics, parallel deviation. Şu makaleye tekrar bir bakayım. Makalede ne yapmışlar? Genelde zaten aldıkları temperature, total fraction demiş. Temperature, zaten kendisi de şeyi almış. Nedir? Temperature sonuçlarını almış. Buradan diyelim ki istediğiniz bir şey var. İstediğiniz bir sonuç var.
buradan ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şuradaki expression neyse bu expression'ı alıp bu tarafa, şunun bir sesini kapatalım. Buradan şöyle solution, insert, user defined result. Burada bakın expression soruyor. Geldiniz worksheet'e, gelemediniz. Solution information burada. Solution information worksheet. Şunu kapatalım. Delete diyelim. Yes diyelim. Tamam. Solution worksheet. Şuradan şurayı yine büyütelim biraz. Expression. Temp. Diyelim ki temp. Temperature alacaksınız. Heat flux alacaksınız. Burada başka ne var? Temperature ile ilgili bunlar var. Başka potansiyel enerji. Expression. Enerji. Potential. Kopyalayabiliyor muyuz bunu? Create user defined result diyormuş zaten. Sağ tıklayınca enerji potential olarak geldi. Hiç kopyalamaya bile gerek kalmadı. Başka ne var? Pressure. Vesaire sonuçlar var. Bir de bunu çözümü yaptırdıktan sonra da bakalım ekstra bir şey geliyor mu buraya. Buradan arkadaşlar istediğinizi seçebilirsiniz. Onun dışında zaten buradan insert deyip termal bölümünde şunlar, kontak bölümünde tool ekliyorsunuz. Probe'da yine reaksiyon var, radyasyon, ısı akısı vesaire. Başka da bir şey yok. Tamam. Bu şekilde şimdi solution'ı isteyelim, çöz diyelim. Temperature, şunu şöyle yapalım. Tamam. Çözüm başladı. Bu çözüm şimdi biraz sürecek. Süreceği için arkadaşlar şu an durduruyorum videoyu. Çözüm bittikten sonra tekrar bir açıp bakarız duruma. Şimdi pause diyelim. Şimdi arkadaşlar çözüm tamamlandı. Temperature şu şekilde. Zaten şurada build settings'te 1300 saniyelik bir soğuma vermiştik. O da yaklaşık neye tekabül ediyor? 1300/60 diyelim. 21 dakika. 20 dakika içerisinde oda sıcaklığına ne yapmış? Gelmiş. Şimdi temperature bu şekilde. Bununla ilgili bir görsel hazırlamak istersek, bunu bir video şeklinde görmek istersek, bakın bütün şu olay şu başlangıç kısmında gerçekleşiyor. Sonrasında soğuma evresi. Burada yapacağımız şurayı ne yapacağız? Bir içine alacağız. Burayı şimdi 100 frame dediğimizde az olur. Neden? Şöyle bakın, named selections
Şurada layer 1'de birden bakın kaça kadar, 115'e kadar eleman var. Şöyle 115 eleman. Çarpın bunu 5 ile, 575. Şimdi onu direkt hepsini de zaten seçemeyiz. Tarama yaparken yani şu kısımda şöyle gelelim. Yani şuradan bir yerden alacağımız için şu düşmeye başladığı kısım şöyle alıp yapabiliriz. Buraya arkadaşlar 600 frames diyelim. Süresi 30 saniye diyelim. Ve de bu sadece şurası için geçerli olsun, hatta şurası için geçerli. Play dediğimizde bunu ne yapacak? Oynatacak. Şöyle biraz küçültelim burayı tekrar. Şöyle yapalım. Play diyelim. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. 30 saniye içinde şu taradığımız bölgeyi gösteriyor. Sıcaklık değişimi şu an görüyoruz. Evet. Taradığımız kısmın sonuna geldi. Şimdi tekrardan başa sardı. Şöyle durdurabiliriz. Şurayı alabiliriz. Oynat diyelim. Tekrar soğuyor malzeme. Evet, bu şekilde potansiyel enerjiyi almıştık olarak, user defined result olarak. Bunun için de şimdi 30 saniye şöyle yapalım. Şöyle yapalım, burada 20 saniye yapalım. Oynat diyelim bakalım. Bu zaten bu analiz için gerekli olan bir sonuç değildi. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra bunun devamında tabi yapısal analizleri çalıştırıp ne yapabilirsiniz? Çözdürüp onun da sonuçlarını alabilirsiniz. Bu şimdi şu sonuca gelmek istiyor. Orayla işimiz yok. Tam da temperature şurada. Last result dersek time result set diyelim. Last retrieve diyelim. Bu şekilde result set olarak ne yapıyor arkadaşlar? Bunu 20 saniyelik olarak görebilirsiniz. Şurada bakın frame sayısını biz gireceğimize bunu da result set olarak ayarlayıp yapabiliriz. Tüm frame'lere göre çözümü
alabiliriz. Ona da bir bakalım. Şu 20 tarihe dolsun. Durduralım. Şurada bakın. Distributed diyor. Onun yerine result set dediğimizde bakın 2907 frame. Sadece şu bölümü, hatta şu bölümü alalım. 20 saniye. Bakın bunu result set olarak ne yapıyor arkadaşlar? Çözüm aldığı her set için bir görsel yapıp onu ne yapıyor? Bir animasyon haline getiriyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. İyi çalışmalar.
What?